Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'ame ve yukafi'l mezid. Ve salatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ali ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Amma ba'd. El faslu sani aşer işaret. Fasla dozla ma hicde demek. Em vê bixwînin dimîne hicde. ولعلك تشتهي زيادة دلالة على القوة القدسية تشتهي وإمكان وجودها فاستمع قوي لعلك ولعلك أبا عول لعلك تشتهي أذ إجا عطب سروي دريفايا ولعلك تشتهي الآن الفرق بين الفكرة والحدث. إذا ولعلك تشتهي زيادة على القوة القدسية وإمكان وجودها. اشتياط زيادة لسر قوة مقدس قدسي. قوة إلهي مبرة شبه. Buyurun. Yani bu ama Xuda da bu. Dengi te çima nayê xweşik? Seyda. Ha. Dengê min nayê? Wallahi na di Kurda tê me dibe ew ke. Cîkî Kurdê. Şima. Tamam. Ana çawa? Ha? Ana çawa? Wala pişkî zêde bû ne pir. Eyvallah evet. Zêde nabe. Eyvallah evet. Dengê min ew e. Dengê min ew e. Ha? Dengê min ew e. Ew e. Eyvallah. Li ba xwe zêde. Tamam. Belkî bela ba te ba. Çi biye? Min got belkî bela ba te be. Belê. Go ولعلك تشتهي أن تعرف زيادة دلالة زيادة دلالة زيادة دلالة على القوة القدسية. زيادة دلالة لسر قوة قدسية وإمكان وجودها وجود قوة قدسية فالسمي قوي خب ديكي كاتشية مثلا. وإمكان وجودها وجود زيادة ما بيجا شيء تابية؟ وإمكان زيادتها يعني وإمكان زيادة مثلا. Evya imkana ziyadetiha ew çi ayrıye vücudiha heye bahsa vücuda wê dikin yani. Yani yani mümkün ku ew eva Em ewlê hela wê isbat bikin. Quveta Qudsiye paşê em talaba ziyadetê ji yekî din bikin. Ê ku demê jî bikin. Men. Ya fessemê goy xwe bidê ka çi mesela wî heye. Metnê devam dikim ha. ألست تعلم أن للحدث وجودا؟ Tu nizanî ku ji texmînê re hebûnkî heye. وأن للإنسان فيه di hedesê de meratibe. وفي الفكرة û di fikretê de jî وجودekî wî heye. فمنهم غبي لا تعود عليه الفكرة برادة. قسمك إنسان غبين لا يعود عليه الفكر برادة. فكر تشكي جير ناينة. Yani düşünmüş de belki düşünce boş. Ha? Bu düşünmüş de belki düşünce boş ha. Çünkü fehmtune. ومنهم جي إنسانا من له فطانة إلى حد ما. فطانة ويجي حدود كي جراية. Çünkü توا درست دا إنسان نيكه ذهني دا جي إنسان نيك. Yani eğer aklı zede ev zengin abuna. Gere zarokê feqîra nexwendane. He? ومنهم من له فطنة إلى حد ما ويستمع ويستمتع بالفكر. Xura bi fikrê temettuê dike, yaşantiyê dike, pê kêfa xwe dike, zewqa xwe dike yani. ومنهم qismî ji insana men huwe esqefu min zalike. Ji ê fetîn daha esqeftir e, daha kulturlîtir e, daha bilgînlîtir e, daha zekîtir e. Aynen. وله إصابة في المعقولات. Jê re di maqulata da isabetkî wî heye yanî isabetun fil maqulati bil hedes. Di maqulatê di maqulata da isabetkî heye bil hedesî bi texmînê texmîna xwe di maqulata da sewabekî ritmîş dike yanî. إذا ومن من أسقف وهو أسقف وبتلك الثقافة غير متشابهة في الجميع. Tamamı insana da benzerlik neyinin, birbirine benzer neyinin yani. Her iki derece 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 bir ayrı ne yani. Çava halık di bedeni de, di kuvveti de, di hifzı de, di hafızı de, di kimlik, di kültürü de, di kimliki de, di her tişti de insan tek çêne kiriye. Degişik, degişik, degişik alameti kudret ve azameta Xudeye. Ev teklika efendi ya bela belawan ev belawan şu ara var efendi. Beli. Rasta. Ev Bel rubbema qallet ve rubbema kethuret. Gelek cara indike gelek da jipin. Ev sakafet. وكما أنك تجد جانب النقصان منتهيا إلى عديم الحدث سوى أنك تجد جانب النقصان إك ثقافته عندك موجود دبني أو منتهيا إلى عدم الحدث sonucu ببال yani hemen hemen hadesavi tahminavi tüneye. منتهيا إلى عدم الحدث يعني تخمين شيء آه. كما أنك تجد جانب النقصان تدبني جانب النقصان منتهيا إلى عديم yani sonuca bal hemen hemen hadesavi tünne tahmini tünne yani. Tişki nikare tahmin bike yani. Yani Yani dikafê xwe de tişkî kim tişkî ku ew ê bêje maqûl be nabêje nizane bêje nikare bigî hev dûgîna. Yani Tiştî kema enneke tecidu caniben nuqsanî muntehiyen feyqen feyqin tu yeqîn bibe ku enne canibellezî yelî ziyadete. Yani El canibellezî yelî ziyadete. Ew canibê ku yelî ziyadete tarafê welîtiya ziyadetê dike, ziyadeta fetanetê dike, ziyada sekafetê dike. يمكن انتهاء إلى غنى في أكثر أحوال عن التعلم والفكرة. آه maşallah maşallah. ها؟ Yani geçilmeyecek. فايق أن جانب الذي يلي زيادة يمكن انتهاؤه يلي زيادته انتهاء إلى غنى في أكثر أحوالي غني ببه عن التعلم والفكرة تعلم والفكرة غني ببه يعني كونكي ولا حافظك حفظك ذكائك عقلك فكرك دايك ياطق يكو جرا درسي ببجاوي بتعلمينتنا يا نه احتیاجی مینا مینه بالخوندنه با. Yani ها yani indi وقع علم لدنی جرا چه با. Bak akida وقع علم لدنی لدنی. Keşke vêsê min ew kî di internetê de min yekî digot dî digot mektûbekî tarafê pêxember da nivîsandiye dema wekî çawa be wekê derê çawa be ewha bibe bilmem çi. Yanî ji xwe re xeber da riyê wî hebû milê wî qol bû tişkî fam nekir. Ê. Wala tu wan tu wan teqîb kî paşê kerametê te yî çênebin baş e. Aqulu. Belê. Metin qediya bên serê ew kê serê şerhê. Belê em gêrî gêrî werin îşa. Em gêrî na em şerhê Catlabê Tusî bixweynin. Erê am gêrî ye. Aqulu yuridu beyana imkani wucudil quwwetil qudsiyeti. Belê. Beyana imkani wucudil quwwetil qudsiyeti. Îmkana hebûna quwa qudsiye dibe ku hebe. Erê. Yanî quwetekî îlahî bi însan însana re heye, bi wê quweta îlahî meriv bi zêna xwe, bi zeka xwe, bi hafîza xwe, bi hîfza xwe, bi filanê xwe meriv xwe nagîne wan. Eynî wisa ye. We teqrîr û tesbîta îmkana wicûda quweta qudsiye ev e. Enne lil hedesî wel fikrî meratîbe fî tediyetî ilel metlûbî bi hesebil keyfî wel kemmî. Enne lil hedesî ji hedesê re û wel fikrî ji fikrê re metalîbe, meratîbe. Tenî me sê merteb gotin. Merteba aqlê heyûla me gotin, merteba îmkana te'lîmê me gotin, merteba te'lîmê, merteba ku bigihîje artıq karibe tiştî bike. Însan eqlê wî, eqlê wî derece derece ye, texmîn û fikra wî jî derece derece ye. Enne lil hedesi meratiye fi tediyeti ilel gişna bal matlufe bi hesebil keyfi vel kemmi. Bi heseb keyfi yanî bi pirî û hindikî û bi heseb kemê jî tamê. Bi heseb keyfê yanî zû digihîjê dereng digihîjê kê û bi heseb kemê jî pir hindik. Mesela Mela Fadil zû tişta hîn dike de û zû ji bîr jî dike, ê min jî e dereng hîn dikim û dereng ji bîr dikim. Ew zû hîn dike, zû ji bîr dike, tu dereng hîn dikî, dereng ji bîr dikî. Öyle mi? He, eynî wisa ye. Lê apê Mela Nûrî? Îja Mela Nûrî wala eynî eynî je'rî ye zîna wî. Belê. Wel ewelu ema bihesebil keyfî felissur'ati tediyeti ve but'iya. Belê. Edakirin zû ya dereng, zû cihîna wî digihîjê, dereng digihîjê. Ve ema bilhesebil kemmî felikesreti adediha ve qilletihi. Pir hindik. Yani digihîje çend heba, digihîje pir ra, digihîje hindika. Wel ewelu ê bihesebil keyfî yekûnu fil fikreti eksere, di fikrê de daha pir e. Çima li îştîmaliha, îştîmala fikretê alel hereketî. Çimkî di hedesê de hereket tune, di fikrê de hereket heye. Tê bîra te ne wisa? Wesanî îb kemê pirûn dikî yekûnu fil hedesî eksere. Di hedesê de pir e. Çima? Li tecerrudî anil hereketî. Hereke hedes bê hereke. Yek ve li ennel hedese innema yekûnu li quwwetin minen nefsî. Hedes ji quweta nefsê ye ê o halde ê pira ê mesela pirayê dê hedesê de ye. Belê. Ve li tilkel meratibi haddun hadda nuqsanin ve kemalin. Belê. Ve li tilkel meratibi. Erê. Ji van merteba re hadda nuqsanin du hudûd hene. Haddekî nuqsanin û haddekî jî ê kemalê heye. Yani Yani hinka da Zeyna, Zeyna wî kême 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 heta filan de. Ya zêna wî zêde. Hingera zêde hinga jî kêm e. Erê. Îca we heddun nuqsanî huwe heddun nuqsanî ev e we heddun nuqsanî. Belê. Huwe en yunebbite cemî'a efkari şexsî an metalibihî. Yaxud en yunebbete cemî'u efkari şexsî an metalibihî. Ama en tunebbete ye, tunebbete. He? Tunebbete yanî tumne'a seyda. En tunebbete cemî'u efkari şexsî an metalibihî. Yanî tişkî nikare îstekê xwe bicî bîna. Tenebbete. Belê. En yunebbete cemî'u efkari şexsî an metalibihî seyda. Erê ata yunebbete ama tunebbete tamam. Heddê nuqsanî ev e. En yunebbete cemî'u efkari şexsî an metalibî ji metalibê wî ji Belê. Mana wî açık ha. He? Mana wî açık ew. Mana wî rehet e. Mana wî çi ye nebete? Ez wan. Binêre. He? Rastê belê. Ew îbarê belê ji bîr kiriye loma. Me gotibû ya yueddî îlel metalibî ya tunebbetu anil metalibî. Ya wê fikra wî wî digihîne meqsûdê wî ya wê fikra wî wî nagihîne meqsûdê engellemiş dibe ha. Tamam. Ha. Yani wisa nuqsan Yani ji efkarê xwe re engel e. Gihîştina efkarê metaliba re kêm e nagihîjekê. Efkarî wî nagihîne metalibî wî. Ha. En yunebbite cemî efkarî en yunebbete cemû efkarî şexsî an metalibî. Tamamê fikrê wî yê şexsî ji metlaba wî re dişike nagihîjekê. Ha. Ew Ev ya heddê nuqsanê ye. We heddul kemalî en yahsule li şexsin ma kî dibe. Ma yumkinu en yahsule li new'î minel ulûmî bihesebil kemmî def'eten ew qerîben min zalîk. Ji şexsekî şexsa re hasil bibe ma yumkinu en yahsule li new'î em bên însan e tiştê ku bi qederekî îmkan dibe hasil be ji însana re minel ulûmî bihesebil kemmî. Bi hesab pirbûn û hindikbûnê def'eten ew qerîben min zalîke yanî hên nêzîkî wî qasî. En yahsule li new'î minel ulûmî bihesebil kem we bihesebil keyfî jî ala wechin yeqtedîl îştîmalu alel hudûdil wusta bisa bihesebil keyfiyetê jî ala wechin yeqtedî dixwaze el îştîmala alel hudûdil wusta la teqlîdiyun. Yani mesela hinekî Yani ku jê re hasil bibe xwe bigihîne hudûdê qediya, hudûdê wusta ku bigihîjê ji wî yanê ku tefekkür bike netîcê derxe. Yani mesela wisa zêna wan qerîh e. Hema awa bir an lê dinêre hemen derdixe. Def'eten ha. Ma kana tarafın nuqsani müşaheden fetaraful kemali mümkünül vücud. ولما كان الطرف النقصاني مشاهدا والبس عفا ما دبينا ما عندنا واتش شخون دزانه. Fetaraful kemali mümkünül vücudi dibe ku hebe. Yani illa ku hebe nîne. Ve ma fil kitabi zahir. Çi ku kitabê de açık e net e belli ye. Tamam. El faslu salisu aşer. Fasla 13. Ev jî işaretun. Dibe fe in işteheyte en tezdade fil istibsari. Eger ki dilê te dixwaze daha de di talaba basiretê de yani di talaba ku idraka te bigihîje hinkî îşa ku dilê te di vî awayî de fe'len bizan be ennehu şeneve seyubeyyenu lek senubeyyinu ya seyubeyyenu senubeyyinu leke bu te daxweş bû. Senubeyyinu leke ennel murtesime bis sureti el ma'kuleti minna şey'un gayru cismin ve la fil cismi. Ennel murtesime bi suretil ma'kuleti. Tiştê ku murtesim ê ku xwedî xwe resim kiriye bi sûreya ma'kul. Yani bi wan fotoğrafê ku di eqlê xwe de, di şeklê xwe de mesela ulûma dibe, fotoğrafa dibe, heyeta dibe, tiştê ku di eqlê xwe de tesewir kiriye yani. Enel murtesime minna şeyün murtesim şeyün gayru cismin ve la fil cismin. Murtesimê bi sûrê ma'kule ji me murtesim tiştekî ne cism e ne cism de ye. Yani tiştek ku yani mesela fotoğraf olarak diçin zêhna me ev ya ne cism û erê û cism li eleqeyê nîne. Murtesimê bi sûrê aqliye ji me murtesim tiştekî ne di cism ne cism e û ne di cism de ye. Yani xila mawarayê viya ye ha. Yani ez olan yani hem mehelî wî û hem jî ew bi xwe cism li eleqelê nîne. Ve ennel murtesime bi sureti leti qablaha. Belê. Ve ennel murtesime bi sureti elleti Belê. Ennel murtesime bi suretil ma'kuleti minna şeyün gayru cismin ve la fi cismi ve ennel murtesime bi suretilleti Belê. بالصورة التي قبلها. Qablaha nabe seyna. Nasıl? Çava çevireceğim. Başka nüsha nere? Ew qablaha nine wele? Lemi? Qabilaha be. وأن المرتسمة بالصورة التي النسخة دي نانية. أنا خلو دقيقة يك لمد يرى جوابي بيجي مستدى. تمام اللي بيها تمام. Tamam. Dengê min çi bû? Nebê? Bu dengê min çima li min? Zaten. Valla bela ba min nîne. Sen bes kapat ki. Ê tu zanî. ولعلك تشتري زيادة دلالة على زيادة دلالة على القوة القدسية فاستمع. گوی خوب دیکی کاوی چه ببیجه امه جوی خوب نیک نورم. بله. فاعلم أنه سيبين يا سنبين لك فرطنا يا ألست تعلم نورة. فاعلم أنه هذه أنا من أخي. ولعلك تشتهي أن تعرف زيادة الدلالة على القوة القدسية وإمكان وجودها فاستمع. ويخبرك. ألست تعلم بدقة ألست تعلم بله ألست تعلم أن peki بكنا سيدا أم هاتنا بنا مطلب فصل طيب أبا الثالث عشرة. الثالث عشرة؟ يا تعلم أنك سنبين لك أن المرتسم بالصورة المعقولة منها شيء غير جسمي. غير جسم ولا في جسم. وأن المرتسم بالصورة التي قبلها يا بك. قبلها. وأن المرتسم بالصورة التي قبلها دبري صورتكم مرتسمة دعقلي دي. إيه بري عقل. يعني كو دبا قوة إلهية ها يعني كو. آني دان خد تعالى دا مرج ما راح أصل دبا. وأن المرتسم بالصورة التي قبلها دبري صورة معقولة قوة في جسم. وتك خود جسم دا چه یا قوة في جسم أو جسم. يا أو يعني أو بخوية يا قوتك في الجسم دا يا أو جسم بخوية. يعني جسمي خود تعالى وسا چه هم شر بکن يعني. يعني جسمي وجسمك وسا از بنا شوا بنا تشبيه وقت تلفوني شوا كو telefon yani çok boyutlu embejin pır özellik vihene evi cismi ji xuda usa şey kiriye ku kabiliyet و istidadi wî zêde ne. إيجاد بي أقول يريد إثبات العقل الفعالي. إثبات عقل الفعال وبيان كيفية إفاضة المعقولات على النفوس الإنسانية. بيان كيفية إفاضته إفاضة عقل فعال إفاضة خده المعقولات وضرجان المعقولات على النفس النفوس الإنسانية سنفس إنسان. ولما تقدم الإشارة ما إلى ذلك إشارة كبال فيضا الضربة سود فاصلة بريفيانا أو بريو دراسه بأنه هو الذي عقل فعال تشتكي يخرج النفوس من القوة إلى الفعل. قوة إنسان در خد که تینا پراتیک كيش بك. أورد هذا الفصل لزيادة الاستبصار. دهاكو بصيرته زيادة چه ببه. يعني كو إنسان فهم بك كي عناية خود تعالى بإنسان را چقاسه هي لبهين كي إنسان را. Gere li gorî wê înayeta îlahî însan ji Xwedê re jî abid be. Erê. ولما كان المطلوب مبنيا على مقدمتين هما ev metlûbê me tiştê ku em talebe dikin li vir de înayeta îlahî ye ev ye jî metlûbê li ser mebnî li ser du qedîm miqedîma ye ew miqedîme jî ev. Belê. أن كل ما يرتسم فيه صورة معقولة فهو ليس بجسم ولا جسماني. Belê. Ew tiştê ku suretê maqûle tê de tê resimkirinê, tê fotoğrafî tê kişandinê, düşüncekirinê ew ya bi xwe ne cism e û ne jî mensûbê bal cismê ve ye. وأن كل ما يرتسم فيه صورة محسوسة أو متعلقة بها كل وی مایه ku terasım dike di wî mayî de suretekî mahsûse. Mesela ya erba tu nerî û suretî di qafê xwe de çê dikî. Tamam. Ew mutaalliqatun biya tiştê ku wî çiyayî va balî ye li wê derê efendim tiştê ku çê kirine şikeftî hene mixarî wî hene ondan sonra bîrî wî hene şînayî wî heye ew mutaalliqatun. فهو أن كل ما يرتسم فيه صورة محسوسة ومتعلقة بها فهو إما جسم Belê. وإما قوة. Hmm. هو يان جسم ولا جي قوة. وإما قوة فهو إما جسم وإما قوة في جسم. Ez ona yani zanî te bêje ez awa jê fehm dikim ha. Yani mesela tu ji derva da fotoğrafekî dikişînî. Tu dişînî hafizayê. Me got navê wî zakîre ye. Ev ê zakîre hanê. Ya cismekî ye ku fotoğraf tev diçin tê de qeyd dibin ya jî quwetekî ye ku Xweda daye diçe di wê quwetê de qeyd dibin. Ha. Ya ev mahsuse be cisme cismaniye ama ev makule be kurat kafê xwe de çêkî ew ya ne cisme û ne cismaniye. Ade îja ku eger bi zimanê ana be em ê bên program kiya. Program kiye ew quwet program kiye ku Xwedayê Teala wî programı yerleştirmiş insan kiriye û van fotoğrafa diçin wî programî da disekinin. ولم يبينهما بعد Belê. ev ولما لم يبينهما بعد دي ولم يبينهما بعد إن فذكرهما Na ew ذكرهما ولما لم يبينها بعض ذكرهما مخابر بك أم نوسان حتى niya ji ber ku behsa wê nekiriye أو ترى أو فلما لم ولما لم يبينهما ولما لم يبينهما Erê. تاكو أو يبينها يا أما لم يبينهما بقرب تسنية به Nasıl? أنا ليه Tamam. ولما لم يبينهما بعد شنو ذكرهما ذكرى وان هدي ذكر وأحال بيانهما على ما سيأتي. Yani beyana her diye yani kijan kijani hadese شنو؟ o fikri آه. طبي طبي دبيكي وأن كل جسم يرتبس فيه صورة محسوسة أو متعلقة بها فهو إما جسم وإما قوة في جسم ولما لم يبينهما بيان صورة محسوسة أو متعلقة بها لم يبين ما ذكرهما وأحال بيانهما على ما سيأتي. ولتاني Belê. doğru he? He? İbareti ev. Erê. يسمع شرع في تقرير الحجة وهي الدليل أذى أن يقال Tamam. إدراك شيء وجود صورته في المدرك He. İdraka tiştekî sûr ew e. İdraka wî suretê wî di qehfê meri da, di midrîka di zakîra meri da çê bibe. Elama merre. Erê. والذهول عنه مع إمكان ملاحظته هو عدم ما لتلك الصورة فيه. Ha. Yani divir da ve şey tabi bêje. Ha. Bir tamam mı? İdrak, zuhul, nisyan. Erê. İdrak vücudu sureti fil müdrik. Tamam. Ev idrake. والذهول عنه مع إمكان ملاحظته هو الذهول جي عدم ما لتلك الصورة في لا من كل الوجوه. عدمك جي عدم آية. عدم چیه لتلك الصورة في أو صورة دمدرك دابه. لا من كل الوجوه عدم من كل الوجوه نينه belki bel مع إمكان وجودها أي وقت شاء. Yani imkana ku carka nekateke ve bir ay debine aklı xu hey. Ha. Ev ya zuhul got. Yani ji tişkî mero gafile hema merdine re yekî kêleka mer weya ji dûrî ve gotin kî go teqo ew mesela merkete qafê mer bîra mer. Aviyetê gotin zuhul. Tamam. Oldu mu? Merhaba. İca ve nisyanu Hı. idrak zuhul nisyan. Tamam. İdrak akıl gahastine. Zuhul parikî jê gafilbûne ve nisyanu ji bîrkirine îşan. Ha. عدم مطلق لها عدمك مطلق لها جوي صورة رفيه دمدرك ده Ha. فإن الوجود معه إنما يتحصل بتجشم كسب جديد. هبونا دقل نسياني Ha. وجارنكا بتجبير كريه وجارنكا وكي ميري جو جو ولا إمام قم بزيري وفشاتك وركم ناك مزام كيدرين ف أتشم تقارم شيء نابن أشار بكم إمام قم شفلميش بك أي شفت أبي بيراته. Ha. وشند سلطان افندي نايلة كنت الميش بكي اوي در بينا بيراتش بونا كو تلحزور اخودي دا غافل ببي تام سالمات الميجنك. Ha. فإن الوجود Hı. معه دقل نسيانه إنما يتحصل وجود ويتشتي سوي صورتي أنجا حاصل به بتجسم كسب جديد. بالتجسم ki yani bu zorlama ki kesbeki nu bu yani bu zorlamış bir ki kuvveteki nu xul seri akli xu bişxuli idraka xu bişxuli hatta ku dora wi bigay her weri filan bevan biki hatta ku bi akli işte. Erê. ولا اساس تشت دنava المجي da pırt kevin bir amer yek و عبور ku mersa parata xu dige idisa pırt kevin bir amer. Belê. كما كان في أول الأمر شو أولي كنت ويتشتي حاصل بكي خدمتك پر لازم مجبو حاصل كرناوي كجبير بباجي كنت تيكي بير أخو جرا خدمتك پر چه بهيتك كذا بيرتا نوكا زهولي. Rast e. يعني فرق كي چه دنا بين الذهول ونسيان. Erê. فهنا شيء غير المدرك حافظ للمدرك. Hı. İşte burada ev kuvveti ilahi kem dibêjin xudana Xwedê ev ya şeyun gayr müdrik tiştekî ne müdrik e. Hafizun lil müdrik müdrike muhafızat ke hifza müdrike dike. Ha. تكون السورة حالة الذهول موجودة فيه. Hı. Suret hali zuhul da موجودة dişide düğüt işide. Yani وحالة اللسان غير موجودة فيه. Hı. Belê. تكون السورة حالة الذهول موجودة فيه وتكون سورة حالة النسيان غير موجودة في دوي شيء داننه. Ha. وإلا أجا كنت لكان كان الذهول والنسيان واحدا. Ha. Ev zuhul û nisyan bibe yek, halbuki zuhul û nisyan her yek nin. Ne var e? Ve emmel kuvel cismaniye. Belê. Kuve cismani fekabiletun lil kısmeti ila cüzeyni. Kuve cismani kabile ku merwê teksim bike biba du perçava. Yekunu ehaduhuma mudriken vel aheru hafizen. Yek mudrike Xoş dibe ya. Xwe bigînê kê êdinê ka jî wî muhafaza dike dê birej bîra te nere. Yani fotoğraf makinesi bike bîra xwe seyda yek jê fotoğraf dikişîne û yek jê jî Têda qeyd dêle. dike, qeyd dike. Têda dêle, qeyd. Li kewn el ecsamî qabiletun li tecziyetî bine du cüzin. Cüzekî hafiz, cüzekî mudrik. Cisim qabilet ya wan heye, mejliye. Yani ez ya bêjim vê Rabbê me di vî mejiyê me de wisa fabrîqekî çêkiriyekî aql û fikr û düşünce û filan bêvan nagihîje ku çêkiriye çi tê re danî. Belkî ev tiştê ku emana sanin jî jê fam dikin, dixweyîn, hîn dikin jî belkî tiştê tê re daniye pir ji vî tiştê zêdetir e. Seyda, Ev evê telefonê, evê bilgisayarê eynî li ber beyîn çêkirine. Ew jî tê de mesela em bêjin kamera heye, fotoğrafa dikişîne û hafıza wî jî heye û wan fotoğrafê ku dikişîne dibe lê qeyd dike. Navî belek e. Ha, ade di insan da jî wisa ye ha. Du qisme, qismekî qeyd dike, qismekî jî muhafaza dike. Me got di cismê re du. Müdrike û hafize. Ve emmel aqiletu fela tenqasimul inqisa teqbelul inqisame limma seyati. Belê. Quveta aqile qebûla teqsîmê ji xwe nake ji bo ku ê were. Payê çi were em nizanin. Feîzen ku durum ev be, feîzen yecibu en yekune şey'un gayruhuma bizzat tertesimu fihil ma'kulatu. Wacib e tiştekî ku gayrê müdrik û hafîzê ye. Belê. Tişkî ku ne müdrik û hafîze ye, ew gayrê wan hediye tertesimu fihil ma'kulatu. Ma'kulat tê de şekl bibin, çê bibin tê de. Taraf bigirin. Ve yekunu huve ew şey yekunu huve xezaneten hafizeten leha. Xezîne ye ku hafizê ji ma'kulata re ye. Ve zalike şey'u la yumkinu en yekune cismen ew cismaniyen. Ew tiştê ku tertesimu fihil ma'kulatu û huve xezanetun hafizetun leha ji ma'kulata re nabe ku cism be ve ya cismanî be. Çima? Efendim. Ev ye bellek e, bellek. Hafiza ye. Ew zakire ku bêjin zakire. A ew zakire. Li imtinai irtisamil ma'kulati fihima. Tamam. İmtina irtisama ma'kulata di müdrik û hafizê da. Ve la yumkinu en yekune nefsen. Ev şey ku nefs be jî nîne. Tamam. لأن النفس من حيث هي نفس لا تكون المعقولات مرتسمة فيها بالفعل. معقولات إذا مرتسمة بالفعل بلكي بالقوة. بلكي بل بالقوة. يكون فإذا ها هنا موجود لبركي تشكي هي مرتسم تام بصور جميع المعقولات مرتسمة بصورة تمام معقولة بالفعل. Û evî tiştî, evî mewcûdî, leyse bi cismin wela cismaniyyin wela bi nefsin, îca ew ya çi ye? Wehuwe el-eqlul fealu. A ew programekî ye ku Xuda yerleştirmişî nefsa însan kiriye û qebûla wan îrtîsama li xwe dike. Belê. Ve ente te'lemu tu dizanî kî enne şuûr el-quwweti bima he? Feqewlu ve ente te'lemu an wê der bes e. Tu zanî dixwazî bes e bes. Bila wê derê bila vay 45 deqî me qediya. Tamam. Esabekum Allah.